Það er jél og skafrýningur úti og það getur bara verið þungt að vera inni allavega veturinn. Ég fór til Hawaii fyrir mörgum árum og ég gleymi því aldrei hversu skemmtilegt það var. Ég er svo til í að fara til heitu landanna en það er allt og langt í burtu frá Íslandi. Hitabeltiseyjalíf er það sem Íslendingar öfundu mest á þessu tímabili. Takk fyrir MyDea tæknina á bakið hana. Þetta er svo afslappandi. Ströndin lætur mig gleyma allri minni streitu og kemur í virkilega gott skap. Við höfum farið til Hawaii áður og þetta er ekki 100% eins, en mjög nálægt því. Er það ekki stelpur? Jú.